C'est intéressant. Ah, nous, on est les messagers de la paix, alors. Comme moi. Voilà, donc, mes amis, je vous avais promis, j'étais en tant que messager de la paix, donc ambassadeur Tata Kimbangu, Dieu le Saint-Esprit. Je me trouve donc ici. Vous allez voir tout à l'heure le cortège des différents individus. Pardon, excusez-moi. Excusez-moi. Voilà, mfumu ya nza za mvimba. Bakezingi kuku. Bisosa luvuvamu. Kansi luvuvamu ka vena wankaka ko, ovo ka Tata Kimbangu ko, eh? Luvuvamu lwa nza ya mvimba, ovo ka Tata Kimbangu Kiangani ko. Moi, président, continue. Donc, bampangi, je vous avais indiqué que nous sommes ici, où des individus, des personnalités, comme qui dirait, sont venus se mettre en place pour commémorer la fin des hostilités, de l'incompréhension humaine. Ils avaient une incompréhension, ça les a provoqués, ça les a poussés à se donner des coups de poing. Or, nous, en tant que pacificateurs de Tata Kimbangu, les envoyés de Tata Kimbangu, suivez, mes amis, avant de continuer en ce jour 11 novembre. Donc, tous sont dans les bus. Les 72 chefs d'État. 72. Le chiffre 7 et 2, c'est le 9. Le chiffre 9. Nulle part ailleurs. Bawonsono bameni batula kwani. Luyindula mpasi zamona mase meto. Lubatanginina mu ndiata ye mapangu. Mbe luyindula mpasi zamona Tata Simon, muna vaikisa bundu edi, dilweti vwamina kweno. Salu kia mwanda vele kiasala kwa mama Mwilu, yandi watoma fokola kio. Wasisa kio kwa zimvwala. Tala mvwezolo mfingulu zamona zimvwala zeto. Muna songa ntemo mu nza. Kansi nza ya balemana. Yandi sidi yeto dia lungana Kiangani. Muna lungisa mawonsono, ke luvunu kwe bankuni. Zola si kubisa lubankundi lusimbeno. Luna mona nkembo a dise. D'abord, on rappelle ces deux phénomènes qui ont perturbé l'arrivée du président au sol. On a senti des sifflets aussi lorsque le président américain a redescendu de la butte des Pas forcément à regarder. Comment on fait ? Parce que je n'ai Je vais mettre à votre disposition, mes amis.